Hola, hola, ¿qué tal muchachos? ¿Cómo van? Bienvenidos a este nuevo videoblog donde vamos a estar hablando de esas marcas y motocicletas que usted no debería comprar porque se arriesga a perder su plata y a echarse un dolor de cabeza. Mientras me chupo este trancón subiendo hacia la línea, esta es la ruta Girardot-Pereira. Voy para esta ciudad a entregar una de las motocicletas de la anterior dinámica, donde entregamos 3 motos con un solo sticker. El afortunado de la XR o del premio gordo de la dinámica es de por ahí cerca a Cali, y quedamos de entregársela en Pereira, donde le quede más cerca. Me voy a reunir con mi amigo y colega Oscar del canal Res Motos. Ya entregamos la Hunk 125, que también quedó para estos lados, para el lado del Quindío, de un pueblo que se llama Finlandia. La NX, que era otro premio, ya la entregamos. Esa cayó para el lado de Yopal, un parcerito de allá que trabaja en seguridad. Y pues, chachos, acompáñenme en este video. El tráfico está lento, no se puede adelantar porque es doble línea y vamos aquí juiciosos en mi Bistron 160. Hoy le he dado bastante durito. He estado probando el comportamiento a extremo de las suspensiones y en curva muy estables. Las ruedas también agarran muy bien. Lo que sí he extrañado algo es como que le hiciera falta otra velocidad más. Uy, donde esa máquina tuviera sexta velocidad sería una chimba, porque anda muy bueno, es muy cómoda y tiene mucha estabilidad para curvear. Voy full equipado, llevo atrás un maletero gigante y esto no me ha dado desequilibrio ni movimientos extraños en la dirección. Parceros, ay, bueno, dice este adelantamiento ahí que es prohibido, pero bueno, ya que. Parceros, ustedes me disculparán si tienen alguna de estas marcas de motocicletas y ustedes me disculparán si ustedes siguen algunos creadores de contenido que las marcas les han pagado para hacerle publicidad a estas marcas de motos que usted no debería comprar. Parceros, ustedes saben que las marcas tienen que hacer su trabajo de marketing y pues es normal en todas las marcas, y más cuando intentan incursionar en un mercado como es en el de Colombia. El plus de la mayoría de estas marcas de motos es el precio. De esta manera nos ofrecen una oportunidad de cumplir ese sueño de tener moto a un precio muy bajo, con un par de pesos. Pero más allá de que podemos nosotros comprarnos una motocicleta de esas marcas dudosas, yo creo que estamos más bien comprándonos un futuro dolor de cabeza, porque en gran mayoría de estas marcas, que ya las voy a mencionar, no tienen buen respaldo postventa, tienen escasos puntos de servicio, no tienen repuestos. Para vender una moto de esas es un gallo. Le toca a uno perderle muchísimo dinero, y más si se sacaba crédito. Yo creería que en ese orden de ideas es mejor que, si ustedes tienen un dinero ahorrado para comprar moto y quieren tener moto, no se vayan a estrenar. Cómprese más bien una moto usadita, de buena marca, que tenga buena representación comercial en Colombia, usadita, que no arriesga tanto. Parceros, vamos a empezar en orden de estas marcas, y les reitero, me disculparán los amigos que compraron esta moto o que obedecieron a ciertos creadores de contenido que las marcas le pagaron para hacer ver este producto muy competitivo. Sí, puede ser muy competitivo en cuanto a precio y estética, unas motos estéticamente muy bonitas, y eso es lo que usan las marcas para vender, la estética y los precios bajos. También, aparte de eso, motos muy completas en tecnología con respecto a otras marcas o a otras motos de marcas que tenemos en Colombia. Entonces la vemos como un plus, pero la calidad y el servicio nada que ver. Parceros, yo les recomiendo a ustedes, al menos por ahora, no comprar marcas de motos que están intentando incursionar en el mercado colombiano, como por ejemplo, empecemos, Vera, esa marca de motos Vera. Sí, motos muy bonitas, posiblemente conocidas en otro país, y posiblemente algunos modelos de estos buenos. El problema es que acá todavía no tiene la marca no tiene un amplio stock en repuestos, ni puntos de distribución y servicio a nivel nacional.
Por ejemplo, usted se compra una moto en la ciudad de Bogotá o Medellín y usted vive en un municipio aledaño o en otro departamento, usted se vara, le toca desplazarse hacia ese lugar donde compró la moto para solicitar sus repuestos, y en gran mayoría no los tienen, les toca encargarlos y esperar un montón. Ahora, Vento, otra marca de motocicletas que ofrece modelos muy baratos y muy bonitos, con bastante tecnología, pero es un gallo al momento de conseguirle repuestos, de un servicio, de una garantía. Es un gallo para venderlas de segunda mano. Eso sí, son motos muy baratas que usted dice, pucha, yo con 7, con 8, con 9 millones me compro una 250, una 200. Uno se obsesiona tanto con una moto estéticamente bonita, pero hay que pensar muy bien a fondo. Bueno, ¿y cuáles van a ser esas garantías que me van a ofrecer la marca? Ahora, ya Vera, Vento, hay otras marcas que posiblemente ya estén teniendo mejor respaldo, y es por ejemplo Fratelli, aunque todavía yo no recomiendo comprar Fratelli, todavía no. Fratelli tiene más puntos de venta y servicio que Vera y Vento. Pero ¿qué pasa con Fratelli? Bueno, Fratelli es una ensambladora colombiana, vende motos muy baratas como para trabajo. El problema son los repuestos de esas motos Fratelli. Y podríamos decir, sí, las motos de Fratelli y de otras marcas nuevas salen buenas y yo no voy a necesitar repuestos. El problema es que mientras uno esté en la calle, uno está expuesto a que en cualquier momento se caiga la moto, lo estrellen a uno. Bueno, uno puede ser muy buen conductor, pero otra persona no. Y ahí es cuando uno va a necesitar el servicio postventa. Otra marca que también ya lleva un par de años en el mercado colombiano y que tiene motocicletas con mucha tecnología y diseños estéticos muy hermosos y muy atractivas y a precios muy asequibles, es la marca de motos Sim. La marca de motos Sim está sufriendo actualmente por repuestos. Lo otro malo de Sim es que no tiene presencia completa en Colombia. Me refiero a que los puntos de venta y servicio son muy escasos, y en cuanto a puntos de servicio tiene alianzas con talleres y otras marcas, y eso no es bueno, porque todas esas marcas nuevas que llegan y ofrecen puntos de servicio postventa a las motocicletas, hay veces es por medio de alianzas, y estos mecánicos de estos puntos aliados, que aunque pueden ser muy buenos en las motos conocidas, no pueden ser muy buenos en las motos nuevas que recién llegan y que apenas se están conociendo. Vuelvo al ejemplo anterior: si usted se compra una moto Sim, por ejemplo en Medellín, y se va para el Amazonas o la Guajira y se vara, no es como tener una moto de Bajaj o AKT, que usted en un pueblito le consigue repuestos, pero eso no sucede con las marcas nuevas. Le toca a usted pagarle grúa o dejar la moto por allá botada, ir hasta una ciudad más grande donde la marca tenga un punto de servicio y venta de repuestos, y llevarlo y desbararse. Hay otra marca de motocicletas que lleva bastante tiempo en Colombia, pero su representante y ensambladora se le ha tirado el prestigio de la marca. Estamos hablando de Benelli. Benelli lo digo así, fue porque ya esta marca está a punto de salir del mercado. Fue una de las marcas que empezaron a llegar con motocicletas con bastante tecnología y diseño estético muy bonitos. Fueron muy atractivas, fueron muy apetecidas, pero desafortunadamente cayó en manos de Auteco, y ahora comprar una moto Benelli es comprarse uno un dolor de cabeza. Empezando porque esta marca de motos Benelli, Auteco casi no tiene repuestos, son muy escasos, y más si pensamos en motocicletas de 160 centímetros cúbicos hacia arriba. Lo otro que también influyó a que esta marca actualmente no sea recomendada es el mal servicio postventa, la mala atención en cuestiones de garantías de la marca Benelli. Auteco, con este mal servicio postventa con la marca Benelli,
se dejó coger ventaja de otras marcas de motocicletas que llegaron y no tanto otras marcas, sino motocicletas de marcas que ya estaban anteriormente y que actualizaron sus modelos, quedando Benelli por allá en el último rincón. Parceros, me disculparán los amigos que tienen estas motocicletas, me disculparán si de una u otra manera les he aguado el sueño de comprarse una moto de estas marcas que mencioné que usted por ahora no debería comprar, y eso que se me olvidó mencionar algunas motocicletas de Victory que ya he mencionado en videos pasados también, representadas y distribuidas por Auteco, como es la línea Victory Venom 250 y todas esas Venom que salen malísimas. Parceros, me disculparán ustedes, chachos, pero realmente yo no intento desprestigiar su moto, ni mucho menos hacerlas ver malas. Sencillamente mi objetivo es tratar de que las personas que no han comprado y que están pensando en comprar estas motos o estas marcas no lo hagan. Busquen otras opciones. Tenemos otra marca que me parece que es mejor que Vera, que Vento, que Fratelli, que Benelli, y que sí, es por ejemplo AKT. AKT tiene motocicletas desde hace harto tiempo en nuestro país, tiene muchos puntos de distribución, servicio en todo Colombia, tiene muchos repuestos de sus motocicletas, son motores confiables, son motos digamos que son muy asequibles también. Pues ya miren opciones como lo es TBS, Bayash, Hero, y si le alcanza la plática, pues en una motocicleta de marca japonesa, así sea usaditas, ¿no? Pero evite comprar esas marcas que yo mencioné por ahora, al menos por ahora. No sabemos más adelante si las marcas se expanden y ofrecen mejor calidad y representación comercial. Chachos, volviendo al tema anterior, chachos, lo que yo busco es ayudarles a proteger, a cuidar su bolsillo para que hagan una buena inversión, para que la moto que ustedes compren sea algo así como un cheque al portador, que al momento de venderla no vaya a tener problemas, que al momento de ir a conseguirle repuestos o ir a hacer efectiva una garantía, usted no sufra, porque cuando uno compra una moto entre 5 a 12 millones de pesos, en gran mayoría es una moto para multiusos, para uno desplazarse dentro de la ciudad, para trabajar dentro de la ciudad, para hacer desplazamientos fuera de la ciudad, para llevar acompañante, y pues es una inversión que uno hace a veces como una herramienta de trabajo. Esto está muy lento, este tráfico, adelante van mulas y mulas, y pues bueno, hay que tener paciencia. Un abrazo, mil bendiciones y hasta una próxima. Chao, chao.